Terima kasih. Jadi, hanami John, ai ma mewakili marga Barus abang nami, alani dom perlobena kan ia mulak. Jadi, au ma gati ini marcakap. Terima kasih le, pakon boto nami. I ja bani natuari panagolan nami dom ma menjalo pemasu-masuan. Jadi malas ma uhurta, sehat ma nasiam, sonai ge boto nami, ulang be borit-boritan. Jadi, au pe marsapu ma hubani panagolan nami si Mawar. Selamat menempuh hidup baru untuk bere-bere kami Mawar. Gitu juga sama Baginda. Inilah mamamu, kami yang di sini. Jadi, moga-moga cepat dapat momongan, itulah harapan kami dari mamamu. Sehat-sehat kalian. Saya teringat semalam ada kata pendeta, katanya, "Jangan sana ke situ, situ ke sana." Jadi, saya merasa teringat sekali dengan katanya itu. Semogalah kiranya kalian, apa yang dinasihatkan pendeta semalam bisa kalian jalankan dengan baik. Jadi, itulah pesan dari mama. Puji Tuhan, selamat untuk kalian berdua. Terima kasih. Bujur sikataken man Tuhan, perban enggo iarak-arakna kita asa seh asa gundari. Pertama lebe kuataken man bandu, kakakku, katuaku, teringet beru Tarigan. Mejuah-juah turang, mejuah-juah kakakku, enggo tenahkenndu kami puang kalimbubundu Ginting mergana. Sehat enda nari kam ku pudi, gelah banci kami kalimbubundu jumpaindu, dahindu kerja kami. Bage pe man bere-bere kami, si erjabu, si dilaki ras si diberu, selamat kam bere-bere, mulai jenda nari ku pudi, kena lanai si nguda-nguda ras anak perana. Em sada pedah man bandu, gelah kena jumpa rejeki, jumpa sura-sura, kena bujur. Bujur. Kami arah kalimbubu Bena. Bujur sikataken man Tuhan, sabap adi pagi-pagi ndai, mulai jam 5, aku pe kugalah wari enda ateku. Tapi syukur, jam 9 ndai seh ngasa gundari ibere Dibata wari cerah man banta kerina. Jadi, bujur sikataken man Tuhan. Jadi kami kalimbubundu Bena-bena, meriah ukur kami. I bas pajek cinder kam Perangin-angin mergana ras temanndu sedalanen, meriah kam. Idah kami, e maka kami kalimbubundu meriah ukur kami. Jadi, harapen kami ku lebe wari enda pe tetaplah bagenda persadandu kam Perangin-angin mergana. Jadi man silih kami, Bapa Warni ras turang Nande Warni, ya. Selamat ning kami silih man bandu i bas kam pejabuken bebere kami. Sehat-sehat kam, terlebih man turang kami, ulanai kam magin-magin. Ya. Sehat kam renda ku lebe wari enda. Jadi, selamat ning kami man bandu i bas kam pejabuken bebere kami. Jadi, man kam bebere kami Warni ras Baginda, selamat menempuh hidup baru man bandu. Ersada ukurndu, idahndu bage teremna kita pulung i bas ingan enda, jambur enda, guna petunggungken ras ngergaken perjabunndu. Jadi ula ngenca kami enda ngergaken perjabunndu. Kamlah si lebih utama ergaken perjabunndu. Sak merga kal ibahan perjabunndu enda, maka merga kap kena perjabun kena, gelahna cawir pagi perjabun kena, ertoto ku Dibata, jumpa bagi sura-sura, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam duana. Jadi lit kubegi mbarenda kata nina, bulung gatap si daun sirih, enda gawangna ku batang pola. Bekasndu natap, bekasndu milih kam duana, ula lit pagi kata erkadiola. Selamat menempuh hidup baru. Bujur. Man bandu anak beru kami, Perangin-angin mergana. Bujur ning kami, mejuah-juah kam kerina pejabuken bebere kami. Sehat-sehat kam kerina, sukula serasi kam jabuken bebere kami. Em kata kami, bujur. Puji Tuhan ning kami man bandu kerina teran kalimbubu kami, kalimbubu si apai pe kam labo ernombah. Kam Dibata nidah kami bas paksa enda. Enggo mbue kam mereken kata pedah man beru kami, bage gia ras kela kami, ning kami mbue bujur ning pecah kami man bandu bas kerina kata pedahndu e. Gelah tuhu-tuhu banci kari pakeken rumah tangga si mbaru enda i jabuna maka banci pe senang ate orang tua kami kerina. E me ning kami arah Perangin-angin mergana. Jadi pengantin berbahagia, kesimpulan hari ini hanya dua versi firman Tuhan. Yang pertama, utamakanlah kerajaan Allah. Yang kedua, kasihilah sesamamu manusia. Itulah intinya dari tadi saya dengarkan bahasa ini semua. Artinya, kalau kasihilah sesamamu manusia, bukan berarti kita tunggu orang mengasihani kita, tetapi berlomba-lombalah kalian berdua untuk saling mengasihi. Itu artinya itu, ya. Jangan nanti si Barus tidak mengasihi, kau tidak mengasihi juga. Wah, berbahaya itu. Jadi biarpun si Barus tidak mengasihi, kau harus mengasihi, supaya si Barus juga mengasihi. Bujur ning kami man bandu kerina kalimbubu kami. Em kata kami arah Perangin-angin mergana. Bujur. Enda bereken kami man kam duana anakku, Amak Tayangen, panjang perjabundu, sehat-sehat kam duana, jumpa anak dilaki, anak diberu kam duana. Bujur. Enda anakku, Amak Tayangen. Dan rukur jadi duana, ngukuri si mehuli. Menggo anakku. Tamban, tamban cakapna ya. Gua gini. Enggak, makap dosa. Hanya. Angkatanna ya. Ya, enda bereken kami uis cabinndu nakku, guna ngukuri si ngena ate tundu saja dingen ate Tuhan. Bahanlah si ngena ate Tuhan saja ukurindu, enggo malem atendu. Bujur. Enda cabin maka melas kula beru Tigan edana. Adi enggo erjabu bere-bere kami edah kam, kam harus lebih semangat. Ulanai kai pe pikirken, yang penting aku sehat ya. Yang saya pikirken, la penting nari, aku harus sehat, aku harus bisa berjalan ya. Ya. Mejuah-juah kita, sehat kam, sehat kam turangku. Ya. Horas, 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 mejuah-juah. Iya, adi enggo dung Tarigan, maju Barus mergana ras temanna sedalina. Lemar musik. On me le, ulos pamalasken tondi, sehat pa nasiam kon boto. Sehat-sehat ma nasiam da boto da, sada ege le nami. Ulang me burit-buritan. Maju. Iya, arah Tarigan Belebe, baru Barus, baru Ginting. Ginting, baru kalimbubu si niperdemui. Asakken dage matikan. Yehehe. Gara-gara cinta, dua jelma ratena, ula main mata, adi labo ate ngena. Gara-gara cinta. Tupung acara kalimbubu enda, maka siap sikap acara anak beru. Anak beru Perangin-angin mergana. Dikomandoi beru tua. Bagenda bas terang bulan, rikut ras amparna bintang. Adina kita enggo erkuah, ulanai min kita sirang. Bagenda bas terang bulan, rikut ras amparna bintang. Adina kita enggo erkuah, ulanai min kita sirang. Enda me kataku man bandu si nguda denga. Ula main mata, adi labo ate ngena. Asakken dage. Dakap ndai matikan, ya. Sekali nari, dungkenca acara kalimbubu enda, kalimbubu puang kalimbubuta. Sikap-sikap kita terang anak beru, sias bas anak beru menteri. Dikomandoi beru tua. Bagenda bas terang bulan, rikut ras amparna bintang. Adina kita enggo erkuah, ulanai min kita sirang. Ya, man bandu tata ngatur kerja-kerja enda, erkiteken kami enggo dung bereken si luah kami, ku jam enda, Bapa. Horasken kita, horas, horas, horas. Perlebe bujur sikataken man Tuhan, sebab berena nge kesempatan ras situasi si cerah. Jadi, perlebe kami selaku kalimbubundu anak beru, mindo mahap kal kami man bandu, sebabna terlambat kami reh. I bas si terlambat e nai, arah kuta lampas nge kami reh, jam 8 enggo berkat kami kali anak beru kami, e me ban kelengna ateku nandangi anak beru kami ai. Tapi nina ndai protokol salah pintu masuk tol nina. Jadi si bas si e anak beru kami, ya laka kerna kelantaran kami guna ngikuti acara peradatan bere-bere kami enda. I bas si e ia. Mentua anak beru kami, sebabna mbue denga bere-bere kami si ngelar jabu. Jadi ban bere-bere kami ningku sekali, tanda-tandaindu kami mamindu pa, kami arah Demak Rambe nari. Jadi bas kam manteki rumah si mbaru e, ya tutuhulah ban perjabuan ndai erpalasken Tuhan Dibata. Adi nina kalak Simalungun, anak kami beru Perangin-angin, adi Simalungun en beru permatean nge. E maka terbeluh kam da pa, ula kari rubat kam bagi kami, e ula bage. Ai bas si e adi lit kataku enda kata tambahan, tali si nambahi. Bujur min Tuhan Dibata, i ja kita ipulung enda, bage pe ibere denga kesehatan min kita kerina. Ya. Aku pe la gedang sangket ngerana. Ya, selamat min kena dada ras turangku. Ya, tambah kena sehat, sayur metua. Enggo lit penggurun tongkatndu i rumah. Janah ape bere-bere kami, ya, selamat min kena dua, jumpa anak dilaki ras diberu, ya, bage pe bere-bere kami lenga lit jodoh, ya, mudah-mudahan nyusul ari, ya, aku pe la gedang ngerana, ya, supaya rumah bujur. Ya, tetap sikataken bujur man Tuhan, bas jam kerep enda tetap kita dengan sehat, ras mejuah-juah man bandu kam kalimbubu kami. I ja nde kam nindu enggo mutar-mutar, tapi tetap kam semangat, tetap Tuhan beri kesehatan seh kam ku jambur enda guna pehaga ras petunggung kami anak berundu, terlebih-lebih man khusus man beberendu, i ja pedahndu si enggo berekenndu man kami, bage pe man bere-berendu, enda bujur kataken kami, asa gegeh, asa ukur kami, alu banci kari dalin kami bagi si ngena atendu. Jenda enda nge kata si beluh kami belaskenca man bandu, bujur ras mejuah-juah. Tuhan memberi kesehatan man bandu sada persada. Bujur. Ai, mantap. Goyang, goyang, mari bergoyang, apaina, gena maposo, pasadahi tama uhurta, pasadahi tama riahta, eka margoyang, rapaken keyboard gondrang, mari bergoyang bersama musik gondrang. Ulang dong be, kita na marpusok ni uhur apa hita, marhappy-happy haganup, padau hita, sungkup ni pikiranta, tadingkon hita, runduk ni pikiranta, eka margoyang, rapaken keyboard gondrang, mari bergoyang bersama musik gondrang. Ia, kuakap enggo banci ujungindu gendangndu perkempun. Ya, perlebe pertama-tama kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, perban sempatna denga kita banci i bas keadaan sehat-sehat, e me ndungi adat kerja permen kami ras anak kami. Jage bujur iataken kami man kalimbubu kami kerina la erpilihen, enggo kam erlatih-latih ngikut-ikut kami kerina berundu, bage pe bas perkerja permen kami. Bujur iataken kami man kerina kalimbubu kami la erpilihen. Mudah-mudahan metuhu-tuhu setau-tau kita, ersehatna kam kerina, ersehat ka kami kerina perberuanndu. Bage pe ras perumah tanggan permen kami. Aku sitik nge aku ngerana man bandu, nakku Arni. Enggo erbi kam ngalo pasu-pasu, nakku, ras anakku Barus mergana. Kai nina pendeta erbi, sikeleng-kelengen kena nina danakku, harus sikeleng-kelengen kena, kelengi me lebe si metuandu, maka nandai tai rumah da. Ula kena lah sada ukur duana, gelah mama ras bapa harus sehatna ia, nakku. Adi sempat nge kena ka pagi, la sada ukur teridah nari kami kurang medah-medahi kam, Darni. Jadi, sayangi si metuandu, nakku, perlebe. Maka lit dalinndu nayangi orang tuandu. Adi ibaratna si metuandu pe la sayangi kam, kuga nge nindu nayangi bapanta. Tapi adi keleng atendu lebe perban si metuandu, lanai kita mbiar ngkelengi orang tuanta, anakku. E me pengindoan bibi da, ula teridah kal kami la beluh erpedah man bandu, ya. Bage ka pe man eda, bage pe man si wana. Sehat me tuhuna kam eda, sehat kam turang, arah jenda da kudas. Gelah gedang kal ukur kami perberunndu kerina ngeninin kam. Aku memang adi langa merinda bagenda ibaratna mata kerja kuga nge ndia kari ateku. Kepeken Tuhan ngusur jujuri keleng ate Dibata. Idah kita kuakap kuga ndai meriahna kerjanta ndai. Enda lagu-lagu dung me pa. Bage pe man kaka si metua Arni seninangku. Kaka, kam pe terbeluh kam sitik kaka ngajar-ngajari permenta, teh kam kaken permenta enda. Labo mbungin buai ukurna. Labo memang persipi ya, tapi ya mindo kal aku man bandu. Terbeluh kam sitik ngajar-ngajari permenta da. Jadi, sada ngesa pengindonku bandu Arni. Selamat kam jabuken bana, anakku. Pasu-pasu Dibata, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Meherga ban pencarinndu, maka banci karina idahindu. Kade kata ita bage ibu ina sada wari enda harus permenatap kam, anakku. Enda la lit ngaruhta. Perban perkeleng ate karina kade-kadeta maka banci bagenda riahna kerjandu. Mangkuk bage, anakku. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena hari ini kita boleh berkumpul di sini dalam keadaan yang sehat dan cuaca yang cukup cerah. Walaupun tadi pagi diawali dengan hujan, kita patut bersyukur hingga acara ini hampir selesai, cuaca mendukung acara kita. Buat adik kami, Warni sama Baginda, Selamat menempuh hidup baru. Lancar rumah tangganya, sehat-sehat kalian, cepat dapat momongan, anak laki-laki, anak perempuan. Dan pesan kakak, Dek, kata mama ini contoh kakak, tapi contoh yang baiknya aja ya. Kalau kau dengar-dengar yang jelek-jeleknya tentang kakak, nggak usah kau ikuti. Ya, katanya beru Perangin-angin itu suka-sukanya. Ada yang bilang gitu kan, jadi jangan kita tunjukkan sama orang yang benarnya itu. Kita tutup-tutupi. Pintar-pintar kita lah kayak mana, apalagi nanti kalau kamu udah di rumah keluarga Baginda. Jangan tunjukkan kayak mana kebiasaan kita di rumah, tapi kita tampakkanlah supaya bibi itu nanti bangga, "Oh, ini permainku," katanya kayak gitu, ya kan, Dek? Jadi, rumah tangga itu, Dek, kalau yang sudah kami alami, itu namanya memasuki dunia rukun ribut, katanya. Jadi, buatlah banyakan rukunnya daripada ributnya. Jangan banyakan ributnya. Ya, kalaupun ribut, cukup kalian dua aja yang tahu, jangan sampai ada sebelah-sebelahnya yang tahu, ya. Kemudian, mungkin itu yang untuk buat Warni sama Baginda. Buat Ma Uda sama Pa Uda, sudah selesai, hampir selesai pesta kita ini. Sehat-sehatlah Pa Uda sama Ma Uda, supaya bisa tetap mengajar-ngajari kami, terlebih mengajari adik kami ini duanya. Mungkin itu aja dari saya, mewakili. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, banci denga kita pajek cinder bas ingan enda. Ras man bandu kam agi kami, selamat kam i bas perjabunndu. Jadikenlah bagi perjabunndu enda bagi perjabun si ngena ate Tuhan. Jadi, melala nai kubegi si perlebe ngerana, ola kam rubat-rubat nina. Adi ningku, rubatlah kam pagi rusur, tapi rubat muat si mehuli. Ras man Ginda, meriah ukur kami, enggo tambah kam teman kami sada, i bas ngadep-ngadep kalimbubuta Perangin-angin mergana. Jadi, i ja pagi ertenah kalimbubuta, lampas kam reh, kam si arah lebena. Bujur. Puji nama Tuhan, di mana kita masih mengucap syukur buat kebaikan Tuhan di sore hari ini, di mana kita mendungi adat adik kami Warni, begitu juga Baginda, di mana cuaca begitu mendukung, sehingga sudah separuh perjalanan, sebentar lagi sudah mau selesai acara adatnya, di mana semalam adik kami sudah menerima pasu-pasu, ya, di gereja, sudah mendapat rapot, sudah mendapat sertifikat begitu. Nah, sertifikatnya duluan dapat, perjalanannya mulai hari ini dimulai sampai seterusnya. Di dalam pernikahan itu banyak selisih paham, banyak argumen-argumen, tapi di dalam itu semua, pakailah kasih. Untuk itu, biarlah Tuhan menjadi pondasi di dalam kehidupan rumah tangga adik kami sekalian. Nah, walaupun ada keributan kecil, kembali kepada Tuhan. Tuhanlah yang memberikan kekuatan, karena Tuhan juga yang mempersatukan kalian berdua. Buat adik kami, langgeng perjabunnya, jumpa anak dilaki dan anak diberu. Begitu juga buat mama dan mami. Selamat mama dan mami, di mana adik kami sudah bertemu dengan pujaan hatinya, dan mami semakin sehat, semakin diberkati Tuhan. Begitu juga dengan mama, begitu juga buat mami semua sekalian. Kami mengucapkan terima kasih di mana orang mami dan mama sudah mengarak-ngarak mama kami ini untuk acara ini, memeriahkan acara ini. Begitu juga mengucapkan terima kasih buat anak beru kami yang sudah membantu kami. Kami mengucap syukur dan merasa terbantu sekali. Mungkin kalau tenaga kami saja, mungkin kami tidak mampu. Untuk itu kami mengucapkan terima kasih. Bujur. Pertama sekali, bujur siataken man Tuhan Dibata kerna pasu-pasuna banci acara enda erdalin i bas si mehuli. Jadi, man bandu pengantin, kiranya firman Tuhan sebagai landasan untuk memasuki rumah tangga yang baru ini. Selamat untuk menempuh hidup baru. Jadi man bandu kam kalimbubu kami, nterem nge enda kami min anak berundu seh ku bas anak beru menterindu. Serahkenndu nge min dahin enda man kami. Tapi terjeng bagenda ngenca banci isampati kami, kam kalimbubu kami. Situhuna min la min bas karus kami enda nandangi kam kalimbubu kami, tapi bage denga ngenca terjeng pemeteh ras gegeh kami, emkap si ngelakoken dahinta i bas si sendah. E maka ngarap kami, ajarindu kami anak berundu seh ku bas anak beru menterindu, gelah teh kami ka renda ku das. Bansa si reh mehulina adi lit kari dahin i tengah-tengah jabundu kam kalimbubu kami. Bage menca si banci belasken kami arah anak beru menterindu, bujur. Iya, terima kasih bani Tuhan, terima kasih ma hubanta haganupan. Na parlobi sahali hubani teranta boru. Hubani nasiam sanina nami, boru, terima kasih iataken nami hubani nasiam. Ija mamukah horja i bagas hatahonon parumah persahapan, riap odor do hita mangolopkon ase boi terjadi i bagas nadiar, ros si das hubani acara pamasu-masuan nantuari, riap do hita mangolopkon. Jadi bagason terima kasih iataken nami hubani nasiam tutur sanina nami. Sonai ma na boi iataken nami hata tarima kasih nami hubani nasiam. Sonai ma, terima kasih ma. Sonai ge hubani nasiam tondong nami haganupan, lobih-lobih sanina ni tondong nami. Doma ididahken nami sonaha holong nasiam terhadap tondong nami Perangin-angin. Sonai ma tondong nami nasiam na marsanina, terima kasih ma iataken nami hubani nasiam. I bagas na marholong ni ate nasiam mangolopkon horja partongah jabuan ni parumaen nami si mawar. Sonai ma sehat ma nasiam bain pangguruan nami, pangalopan nami podah. Sonai ma homa hubani nasiam sanina nami Barus mergana. Mala sehor, terima kasih ma hubani Tuhan, doma tambah homa hasoman nami sadalanan. Sai mudah-mudahan ma ibere Tuhan umurna ganjang, kesehatan homa bani nasiam, ase riap kita mangolopkon horja ni tondongta. Sonai ge homa hubani parumaen nami ros si anak nami. Ise nge gelarna, Baginda? Iya, Baginda Barus. Au sahap Simalungun, Pah. Sonai ma, Pah, mala suhur. Tambah hasoman nami. Iya, sonai ma da, Pah. Parumaen nami on ben ajar-ajaranmu, Pah. Ya, sabar ma ho dah, menganju-anju dah. Iya, anggo dong na hurang, iya, merarih kita, Pah. Ase hanami pe mangihuti mangajari bana. Sonai ma da, Pah. Untuk parumaen kami Mawar, Mawar parumaenku. Belajar kam di rumah merga Barus ya, parumaen. Ya, jangan bikin kami malu ya, parumaen. Jangan bikin malu bapak kita ya. Iya, belajar ya. Oke. Sonai ma na boi ihatahon hanami. Terima kasih ma. Bage pe biak senina, Damanik, Bangun, Perangin-angin, Pinem, kai kerina, Pasaribu, Tanjung, bujur ikataken kami, enggo kepkepndu kalimbubu kami Perangin-angin. Sada arihndu. Meriah ukur kami, bage pe man banta kerina anak beru. Ras kita ngeriahken kerja kalimbubuta Perangin-angin. Man Nande Tigan, aku bere Tarigan. Saja sampati anak beru nina, oe ningku. Jadi sehat kam ya, nande Jepri, sehat kam. Kerina enggo kalimbubu nalami kam sehat, sehat, sehat nina kerina. Ia, aku lalai bo tanggung riahku. Meriah kal kuakap. E maka sehat kam, bage pe man Bapa Jepri, sehat-sehat kam. Bage pe silih kami Perangin-angin kerina. Man Mawar, Mawar, kita ras ndai nari i GBKP Mabar, ya kan? Sampai kami pindah ke Martubung. Selamat nakku, sehat mejuah-juah kam bas ndalani perjabundu. Kepkep jabundu mehuli. Barus mergana, kepkep beru Perangin-angin e. Beru Perangin-angin la mesera. Asal ue-uendu enggo aman kam. Asal ue-uendu enggo aman kam. Beru Perangin-angin ula cidahken kemanjanndu. Ula cidahken kemanjanndu. Erlajar kam bas jabu Barus, em pedahku. Selaku kita sada gereja i Mabar barenda, piah kami enggo ka pindah ku Martubung, jumpa denga ka kita. Ya, selamat man bandu. Man Barus mergana pe kerina ka Barus mergana, mejuah-juah Barus mergana. Sehat-sehat kam, sekula serasi kam jumpa ras permenndu beru Perangin-angin. Sikap pagi ajar-ajarindu. Aku bere-bere Tarigan Girsang, beru Girsang. Bere-bere Tarigan Girsang e. Aku mbue pertuturenku. Sikap pagi ban nande Tigan. Permenndu beru Perangin-angin e. Mehuli e. Mehuli kal. Aku kutandai kitik-kitik nari. E maka man banta kerina, bujur ninta man Tuhan, aku pagi-pagi nda reh pake celana pendek, guna nelas udan pake mantel. Mbiar kal aku seh jenda jam 8 man nina enggo pas. Ndekah ka enda maka kita banci pulung kerina, gugup aku. Tapi arih-arih kami ras mama Tarigan mergana, banci kang erdalan adat enda alu mehuli. Puji Tuhan. Pagi-pagi nda udan meder, enda enggo salang kerina. Udan erpagi-pagi nda e pasu-pasu man bandu Barus mergana, bas perjabunndu. Pasu-pasu man bandu Perangin-angin mergana, sehat kam beru Tarigan. Enda me kuakap kata i bas kami nari, mejuah-juah man banta kerina. Mbue bujur ninta man Tuhan bas paksa karaben wari enda. Enda me gelarna kita adi bas pertuturen pengujungen acara, kam anak beru kami. Bas dahin sada wari enda cukup latih akapndu kuakap idah kami. Ngeladeni gelarna ngelayani kerina kade-kadeta sini pulung bas jambur enda. Memang adi tamu sekalenda kuakap di luar daripada jangkauan pemikiran. Bage pe modelna banci alau-alaundu kerina. Serser kerina man kita kerina sada pe la si la dat nakan. Kerina dat nakan. Mejuah-juah man kena kerina anak beru kami. Sini nggit nampati kami. Memang ya terus terang saja. Kam anak beru enda nge si nampati kami. Kam nge gelarna pegedang tangan kami. Tapi idah kami bersih kerina ayondu. La kena si panjang punjuten, la lit selisih paham. Arenda ku pudi pe mindo ukur kami, pengharapen kami Perangin-angin mergana. Bagenda sada arihndu rusur. Ja pagi lit ka dahin kami, bagenda kami natap-natap kam kerina. Bersih ayondu, sada pe la lit idah kami si la bersih. Bas kerina segala situasi bas sada wari enda, la lebih. Lanai tersehken kami kai pe, selain kata bujur, adi lit denga min kata bujur selain si e, belasken kami nge situhuna. Tapi memang kata bujur ngenca kata tertinggi, ya, ai me si pecah kami bas paksa enda. Bas kerina pedah-pedahndu man kela kami, seninandu, tah pe anakndu, permenndu, tah pe agindu. Ya. Mudah-mudahan mis begi Tuhan. Seh sura-suranta banci kerina ikutkenna belas-belasndu si mejile. Tuhu ia bagi si katakenndu, tubuan laklak tubuan sikoru nina i Dolok Perbatua. Tubuan anak, tubuan boru kari kalak enda lampas i rumahna gelah lit temanna cawir metua. Ka tuhu. Bage ka pe dahndu gelarna aku semangat kal kuakap sekalenda kam anak beru kami ngerana. Ras kami pe pedahindu, terang pikiren kami, arenda ku pudi tuhu-tuhu kami banci sada lalap arih kami bagenda rupana. Alang memang di hari-hari yang lalu, memang katawari kadih pe kami pas bagi perben matawari. La sada pe arih kami sada, ayo kami pe la meriah. Enda kuidah ayo kami pe jernih kerina. Kami si ersenina, ras anak-anak kami pe, ras permain kami je. Tawa lalu joget enda, kesempatan langa lit. Tapi bage gia gua ban. Pokokna em kata kami gelarna kalimbubundu Perangin-angin mergana, sada arihta ras kita ertoto man Tuhan, maka arihna ku pudi pe tetap kita sada arih. Ula kena si panjang punjuten, kami pe banci nge pedahindu, banci ka nge nasehatindu, sak kami pe kalimbubu belum tentu orang mampu berpikir. Kami pe jelma si kurang nge bas kesadaran. Ai maka tertulih-tulih ka kam man kami kalimbubundu, si apai akapndu kami si laipak. Ai maka seh sura-surandu. Seh sura-sura kami. Bas jabu kami mbue denga anak beru Perangin-angin. Reh kam anak beru kami, si apai kam lit si bebere kami. Nendu, tulihkenndu jabu Perangin-angin mergana, legindu beru Perangin-angin. Adi beru Perangin-angin mejile kerina. Mejile rupana, mejile perukurenna. Yakin kam, ai maka bujur ningku man Barus. Barus mergana si ni Binjai nari. Teklah kam, adi permen dua i pagi, merbaba si mehuli nge rumah tanggandu. Ai ningku, ning kami Perangin-angin nari. Masa? Gara-gara cinta, mbue jelma rate ceda, ula main cinta. Adi labo atena, gara-gara nande nangi, mbue jelma rate ceda, ula main mata. Adi labo atena, bagenda bas terang bulan, rikut ras sambarna bintang. Adina kita enggo erkuah, ulanai min kita sirang. Bagenda bas terang bulan, rikut ras sambarna bintang. Adina kita enggo erkuah, ulanai min kita sirang. Enda me katangku man bandu si nguda denga, ula main mata. Aku sayang padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Dah lama aku tiada bertemu. Rena, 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 ku sayang padamu. Utur. Hanya satu dalam hatiku, cinta kasihku padamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Namamu terlukis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya, cahaya asmara. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Rena, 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 ku sayang padamu. Hanya satu dalam hatiku, cinta kasihku padamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Namamu terlukis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya, cahaya asmara. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Rena, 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 ku sayang padamu. kita anak beru Perangin-angin mergana. Acara enda acaranta, gendang enda gendangta, pekadisa kami kin lemah, tapi kerna lit denga acara, terjang bagenda lagi banci ban kita acaranta, ola menda ku tama-tama pusuhta. Bujur, horas, mejuah-juah. Ya.